fois, dans un monde tellement triste, Psycho le clown qui rendait les enfants heureux à chaque anniversaire. Origami, marionnette, mime. Psycho le clown s'adonnait à toute discipline. Il avait été affranchi par la célèbre confrérie des clowns Cirki. Il aimait tellement les enfants qu'il se consacra uniquement à les faire rire. Happy birthday to Mais un jour, les enfants ne rirent plus à ses blagues. Ils préféraient regarder des clowns qui font peur sur leur portable. Psycho le clown se sentit rejeté comme le pu d'un furoncle. Il tenta son ultime numéro de la fleur qui gicle de l'eau en faisant des paix mouillés. Personne ne le regardait. Il se mit à pleurer comme sa fleur transgénique. Il devait donner aux enfants ce qu'ils demandaient. Il en avait fait le serment. Alors il s'approcha de la race de son nez et leur dit « Bon, ça suffit la bande de petits cons. Je vais vous donner ce que vous voulez. » Puis elle attrapa le petit du dos et le jeta par la fenêtre. Les enfants lâchèrent leur portable et se fixèrent sur Psycho le clown. « Ça vous plaît, petits enfants ?» Il attrapa le petit Vincent, l'éventra avec le bord de son violon bicolore, sortit ses boyaux et s'en servit pour jouer de la harpe. Puis il entama une partie de ping-pong auriculaire avec le petit Nico en serrant sa tête dans un étau. Et alors qu'il venait d'arracher le bras de la petite Sophie qu'il utilisait dans une partie de sabre laser avec le petit Lucas, Psycho le clown cria « Ich bin dein Vater !» Puis il l'attrapa par une jambe, le fit tourner au-dessus de sa tête comme le slip d'un stripteaseur coréen et le jeta sur la petite Ludivine qui essayait de ramasser ses doigts éparpillés sur le sol. Puis après avoir fait du patinage artistique dans les entrailles des frères Stoll, il attrapa sa valise, shoota dans la tête du petit Lucien qu'il avait utilisé pour montrer aux enfants comment vider une citrouille à Halloween et il sortit de la maison. Il prit une grande bouffée d'air, puis s'approcha du petit Ludo qui, en tombant de la fenêtre, était empalé sur la barrière du jardin et essayait de parler avec des bulles de sang qui sortaient de sa bouche et lui murmura à l'oreille de son conduit auditif « Tu n'es qu'une merde !» Puis il disparut à tout jamais dans le coucher du soleil levant. La réputation de Psycho le clown se propaga. Il était le clown que tous les célibataires sans enfants voulaient engager. En avion, en train, sur les plages, dans les magasins, tout le monde voulait Psycho le clown. Des alertes télévisées et des émissions lui furent dédiées. Mais Psycho le clown préférait squatter les pénombres de l'anonymat. Certaines rumeurs laissaient supposer que Psycho le clown avait changé de nom. D'autres qu'il aurait été kidnappé par des extraterrestres. Certains l'auraient vu faire du catch habillé en majorette. Mais aucune piste sérieuse ne permit de retrouver Psycho le clown. Cependant, depuis ce jour-là, plus aucun enfant n'ose allumer son portable devant un clown. Si un enfant préfère jouer avec son portable que de rigoler avec toi, tue-le. Ainsi se termine l'histoire de Psycho le clown. Bonne nuit, bouffon.